Late nambat 96. Phatna la. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah la thak khat sa un. Topa tungah la sa un. Topa tungah la sa unla, ama min phat un. Ni khat khit ni khat ama hong hotkhiatna thu gen tawntung un. Ama minthanna minamte lakah gen unla, ama na lamdang septe mi khempeuh lakah pulak un. Bang hang hiam cihleh Topa lian a, nakpi takin phat ding ahi hi. Pasian dangte khempeuh sangin amah zahtak zawk ding ahi hi. Bang hang hiam cihleh minam dangte pasian khempeuh milim hi lel a, ahi hangin Topa ahileh vantungte a bawlpa ahi hi. Pahtawina le liatnate ama mai-ah om a, hatna le hoihnate ama omna mun siangtho ah om hi. Minam kimte aw, Topa in minthanna le hatna nei hi, ci-in mang un. Topa in nei hi, ci-in mang un. Ama min in a ngah dingin a kilawm minthanna Topa tungah pia unla, biakpiakna hong kengin ama huang sungah hong pai un. Puan siangtho silhin Topa bia un. Leitung mi khempeuh aw, ama mai-ah ling un. Minam khempeuh lakah thu gen kawikawi unla, Topa in uk hi. Leitung kikipsak a, kiling ngei lo ding hi. Amah in mihingte thu a manin khen ding hi, ci un. Vantung mite kipak henla, leitung mite lungdam hen. Tuipi le a sunga om khempeuh awng ta uh hen. Lo le a sunga om khempeuh nuamin diang uh hen. Gamlaka sing om khempeuh in Topa mai-ah lungdamin la sa hi. Bang hang hiam cihleh amah hong pai ta hi. Leitung mite thu a khen dingin hong pai ta hi. Amah in thumaanna tawh leitung ukin mite thu ahi bangin khen ding hi.